Le vent salé de la Méditerranée fouettait mes cheveux comme un amant jaloux, tandis que je descendais l'escalier en colimaçon de ma villa perchée sur les falaises de Cadaqués, le cœur battant à tout rompre. Angélique gisait là, inanimée sur les marches inférieures, sa robe blanche tachée de vin rouge, et Amandine, penchée sur elle, hurlait mon nom dans la nuit tombante. « Camille !» Elle ne respire plus. « Que as-tu fait ?» Mais ce n'était pas moi, non, c'était le fantôme de notre passé commun qui venait de ressurgir, plus impitoyable qu'une tempête catalane. Je m'appelle Camille, et si vous lisez ceci, c'est que vous avez déjà succombé à ce titre accrocheur, ce piège à clics qui cache une histoire bien plus profonde, tissée de passions interdites et de trahisons douces amères, à la manière dont les romans de Colette ou de Marguerite Duras nous enveloppent dans leur voile de mélancolie française, même si l'air que je respire ici, en Espagne, est imprégné d'iode et d'olivier tordu. J'ai 35 ans, une librairie d'occasion nichée dans les ruelles labyrinthiques de Girona, et un cœur qui, depuis mon divorce il y a 5 ans, bat au rythme lent des vagues de la Costa Brava. Inviter un couple lesbien américain ? L'idée m'est venue comme une lubie d'été, lors d'un salon du livre à Barcelone où j'avais croisé Angélique et Amandine, deux âmes errantes venues de New York pour fouiller les archives de la guerre civile espagnole. Elles étaient là, enlacées devant un stand de poésie surréaliste, Angélique avec ses cheveux châtains cascadant comme une fontaine de Modigliani, 32 ans d'une beauté fragile, des yeux noisettes qui semblaient toujours au bord des larmes, et Amandine, 34 ans, une tempête androgyne aux boucles noires ébouriffées, aux lèvres pleines et au regard vert perçant qui vous transperçait comme une lame de Tolède. « Viens nous voir à Cadaqués », leur ai-je lancé ce soir-là, autour d'un verre de cava trop sucré. Ma villa est un havre pour les âmes fatiguées. Elles ont ri, ce rire complice des couples solides, et ont promis. 2 mois plus tard, leur avion atterrissait à Barcelone, et je les attendais à la gare de Figueres, le cœur gonflé d'une excitation que je n'osais nommer. Étaient-ce de la curiosité ? De la jalousie envers leur union si évidente, si libre ? Ou quelque chose de plus trouble, un écho de mes propres désirs inavoués, ceux que j'avais enterrés sous des piles de vieux romans lesbiens français que je vendais à des touristes éphémères ? Le trajet en train jusqu'à Cadaqués fut un prélude à la tempête. Angélique s'assit près de la fenêtre, son profil dessiné par la lumière rasante du soleil couchant, tandis qu'Amandine, sac à dos rempli de carnets de notes sur Lorca et les Républicaines, me bombardait de questions sur la vie en exil volontaire. Tu sais, Camille, nous sommes venus ici pour respirer l'Espagne de nos ancêtres. Ma grand-mère était une anarchiste catalane qui a fui Franco pour Brooklyn. Sa voix avait cet accent américain chantant, teinté d'un français approximatif appris dans les cafés de Greenwich Village. Angélique, plus réservée, hochait la tête, ses doigts entrelacés à ceux d'Amandine comme une encre. Mais déjà, je sentais une faille, le regard d'Angélique s'attardait un peu trop sur le paysage, comme si elle cherchait à s'échapper, et quand elle me sourit, il y avait une ombre dans ses yeux, un secret que le vent méditerranéen semblait vouloir arracher. Arrivé à la villa, perché sur les falaises comme un nid d'aigle abandonné par Dal lui-même, je les installai dans la chambre d'amis aux murs blanchis à la chaux, avec vue sur la baie où les vagues venaient s'écraser en murmures rageurs. Le dîner fut un festin improvisé, paella aux fruits de mer, vin de priorat, et des histoires qui coulaient comme le Rio Terre en crue. Amandine parlait sans filtre, évoquant leur début à New York, une rencontre dans un bar lesbien de Brooklyn, une nuit d'amour sous les néons de Manhattan, et 10 ans d'une union forgée dans le feu des manifestations pour les droits LGBTQ+. Angélique écoutait, riait parfois, mais ses silences étaient des abysses. Et toi, Camille ? Raconte-nous ton histoire d'amour raté, me lança Amandine un soir, ses yeux pétillants de malice. Je haussai les épaules, feignant la nonchalance. Un mari, un enfant qui n'est jamais venu, et une révélation trop tardive, j'aime les femmes, mais la vie en France m'a appris à les aimer en secret. Ces mots flottèrent dans l'air comme une invitation voilée. Ce soir-là, après le dîner, nous descendîmes à la plage de Portliga, pieds nus sur le sable encore tiède. La lune se levait, argentée et impitoyable, illuminant les rochers sculptés par le ressac. Amandine et Angélique s'éloignèrent, main dans la main, mais Angélique se tourna vers moi, son visage pâle comme un camée. « Merci de nous accueillir, Camille. C'est comme si on respirait enfin. » Son souffle effleura ma joue, et je sentis un frisson, un désir ancien qui se réveillait, tel un volcan endormi sous les Pyrénées. Était-ce le début de la fin ? Ou juste le sel de la mer qui piquait mes yeux ?
Les jours suivants s'étirèrent en une toile d'araignée de moments volés. Le matin, nous explorions les sentiers escarpés de Cap de Creux, où le maquis embaumait de thym et de romarin, et Amandine, avec son énergie infatigable, nous entraînait dans des randonnées qui laissaient Angélique essoufflée, adossée à un olivier centenaire. Elle est si fragile, ma chérie, me confia Amandine un après-midi, alors que nous cueillions des figues dans le jardin. Le cancer l'a rongée il y a 3 ans, mais elle s'en est sortie. Depuis, elle doute de tout, même de nous. Ces mots me frappèrent comme une gifle. Angélique, cette fleur délicate, avait dansé avec la mort? Je la regardais de loin, occupée à lire Proust sous un parasol, et un élan protecteur me submergea, mêlé à une tendresse que je n'avais pas anticipée. Mais les ombres s'allongeaient. Un soir, lors d'une fête locale à Cadaqués et Sagraille où les pêcheurs dansent la sardana sous les guirlandes de lumière, Angélique disparut un moment. Je la trouvai près du port, fumant une cigarette clandestine, les yeux rivés à l'horizon. Tu sais, Camille, Amandine est tout pour moi, mais parfois, j'ai l'impression d'être une ombre dans son soleil. Sa voix tremblait, et sans réfléchir, je posai ma main sur la sienne. Nos doigts s'entrelacèrent, un geste innocent qui en disait trop. Quand Amandine nous rejoignit, son rire couvrit le malaise, mais ses yeux verts s'étaient assombris. C'est ainsi que commença le triangle, invisible d'abord, comme la brume matinale sur la baie. Les invitations anodines, un verre de Xato au village, une baignade nocturne se muèrent en confidence. Angélique me raconta ses nuits new-yorkaises hantées par la peur de l'abandon, Amandine ses rêves d'écriture d'un roman sur les exilées lesbiennes d'Espagne. Et moi? Je leur offrais mon havre, ma solitude partagée, mais au fond de moi, une voix murmurait « Attention, Camille, les cœurs brisés ne se réparent pas avec du vin et des vues sur la mer. » Pourtant, je persistais. Une semaine passa, et la chaleur haussienne nous enveloppa comme un linceul. Nous louâmes un bateau pour voguer vers les îles Mèdes, où les fonds marins regorgent de coraux et de secrets. Là, sous l'eau turquoise, nos corps nus glissèrent comme des sirènes, et quand nous remontâmes, ruisselante, Angélique s'approcha de moi, ses lèvres effleurant presque les miennes dans un baiser avorté. Amandine, à quelques brasses, feignit de ne rien voir. Mais ce soir-là, de retour à la villa, l'orage éclata non pas le ciel, mais les mots. « Qu'est-ce qui se passe entre vous deux » lança Amandine, son verre de vin claquant sur la table en bois de chêne. Angélique blêmit, ses mains tremblantes. « Rien, mon amour, rien du tout. » Mais ses yeux me suppliaient, et je sus alors que le fantôme n'était pas le passé, mais un présent trop vif. La nuit s'acheva en silence pesant, et je m'enfermai dans ma chambre, le cœur cognant comme les vagues contre les falaises. Que avais-je déclenché? Une idylle impossible, ou la fin d'un rêve américain transplanté sur sol espagnol? Le lendemain, l'air était lourd d'une humidité poisseuse, comme si la mer elle-même retenait son souffle. Je me levai aux aurores, traversai la terrasse où les pots de géranium rouge goûtaient encore de la pluie nocturne, et descendis vers la cuisine pour préparer un café fort, à la manière turque, pour exorciser les fantômes de la veille. Angélique et Amandine dormaient encore, leurs corps enlacés dans le lit d'amis, un tableau vivant de ce que je n'avais jamais osé. Mais en descendant les escaliers, je trébuchai sur un vieux journal froissé, datant de l'été précédent, une nécrologie pour une femme nommée Élise, ma première amante, morte dans un accident de voiture près de Perpignan. Le choc me fit vaciller, et c'est là que tout bascula, ou du moins, c'est ce que je crus. Non, attendez, je mens déjà. La vérité est plus sournoise, comme ces courants sous-marins qui emportent les nageurs imprudents. Ce matin-là, Amandine fut la première à émerger, ses cheveux en bataille, un peignoir noué lâchement autour de sa taille athlétique. Elle s'assit en face de moi, alluma une cigarette Vice américain qu'elle avait rapportée de Brooklyn et expira une volute qui dansa entre nous. « Écoute, Camille, je ne suis pas jalouse. » « Pas vraiment. C'est juste que... Angélique est fragile, tu sais. Le cancer l'a changée. Elle a besoin de stabilité, pas de... complications. » Ses mots étaient mesurés, mais son regard me fouillait, cherchant la faille. Je hochai la tête, feignant l'innocence. « Je ne veux que votre bonheur. C'est tout. » Angélique nous rejoignit peu après, pâle comme un spectre, ses yeux cernés de noir. Elle s'assit entre nous,
une main sur la cuisse d'Amandine, l'autre effleurant la mienne sous la table, un geste fugace, électrique. La journée s'annonçait comme un armistice précaire. Nous décidâmes de nous rendre à Figueres, au musée d'Arles, pour chasser les ombres. Dans la voiture, une vieille cite cabossée que j'avais héritée de mon ex-mari, Amandine conduisait, chantonnant du Édith Piaf en version approximative, tandis qu'Angélique et moi, à l'arrière, partagions un silence complice. « Tu aimes Dal » murmura-t-elle, sa tête penchée vers moi. Ces montres molles, ces paysages oniriques. C'est comme nos cœurs, non? Tout fond, tout se distord. Le musée fut un tourbillon de surréalisme, les girafes en feu, les éléphants aux pattes arachnéennes, et au centre, le théâtre-musée où les miroirs déformants nous renvoyaient des versions grotesques de nous-mêmes. Amandine rit aux éclats devant une œuvre phallique, mais Angélique s'attarda devant, la Persistencia de la Memoria, les yeux humides. « C'est comme notre amour, dit-elle à voix basse, si bas que seul je l'entendis. Ils persistent, mais ils font sous le soleil. » Je posai ma main sur son épaule, et pour la première fois, Amandine ne dit rien. Était-ce de la tolérance, ou le début de la résignation? Le soir venu, de retour à Cadaqués, nous dînâmes au El Bistro, un petit restaurant perché sur le port où les langoustines grillées sentaient le large. Le vin coula, rouge et corsé, et avec lui, les confessions. Amandine parla de son enfance dans le Queens, d'une mère ouvrière qui l'avait reniée quand elle avait fait son coming out à 16 ans. « J'ai appris à me battre pour l'amour, dit-elle, sa voix rauque d'émotion. » Angélique, encouragée par le moscatel, avoua ses peurs. « Le traitement m'a volé une partie de moi. Je me sens incomplète. Et si Amandine me quittait pour quelqu'un de entier ?» Amandine la serra contre elle, mais ses yeux glissèrent vers moi, un appel muet. La table devint un champ de mine, chaque regard un éclat de grenade. C'est alors que le passé ressurgit, sous la forme d'une lettre. En rentrant, je trouvai dans la boîte aux lettres une enveloppe jaunie, adressée à Angélique. Comment? Elle l'ouvrit d'une main tremblante, et son visage se décomposa. « C'est de ma sœur, murmura-t-elle. Elle dit que maman est mourante, à Paris. Elle veut me voir avant. » Les larmes coulèrent, et Amandine, impuissante, la prit dans ses bras. Mais moi, je vis l'opportunité ou la malédiction. « Je t'accompagne, proposai-je. J'ai une vieille Twingo qui peut nous emmener à la frontière. » Amandine hocha la tête, mais son sourire était forcé. « Allez-y. Je reste ici, j'ai des recherches à boucler. » Le voyage vers la France fut une bulle hors du temps, un périple à travers les routes sinueuses des Pyrénées-Orientales, où les pins noirs se dressaient comme des sentinelles. Angélique et moi alternions au volant, nos conversations dérivant vers l'intime. Elle me raconta sa rencontre avec Amandine, une manif pour les droits trans à Washington Square, un baiser volé sous la pluie. Elle m'a sauvée, Camille. Mais maintenant, je me demande si je la mérite. Sa main sur la mienne, sur le levier de vitesse, était un feu qui consumait les kilomètres. Nous nous arrêtâmes à Collioure, ce village fauve où Matisse avait peint ses odalisques, et marchâmes sur la plage, les pieds dans l'eau froide. « Et toi » demanda-t-elle. « Pourquoi une femme seule invite-t-elle un couple ?» Je ris, amère. Pour me rappeler que l'amour existe, même si je n'y ai plus droit. À Paris, l'hôpital était un labyrinthe de couloirs aseptisés, odeur de désinfectant et de regrets. La mère d'Angélique, une vieille bourgeoise aux cheveux blancs, gisait sur son lit, reliée à des machines qui bipaient comme des horloges détraquées. « Ma fille » murmura-t-elle, reconnaissant à peine Angélique. Les retrouvailles furent un poignard dans le ventre, des mots non dits, des accusations voilées sur la « vie dépravée » d'Angélique. « Tu as toujours été comme ça, une ombre » cracha la mourante. Angélique s'effondra, et dans la chambre attenante, je la serrai contre moi, nos corps se moulant dans un étreinte qui dépassa la consolation. Nos lèvres se frôlèrent, un baiser timide, salé de larmes, et pour un instant, le monde s'effaça. De retour en Espagne 2 jours plus tard, la villa semblait plus isolée que jamais. Amandine nous attendait, un verre à la main, son visage un masque de marbre. « Comment s'est passé le voyage » demanda-t-elle, mais ses yeux accusaient. Angélique balbutia une réponse, mais je sentis la fissure s'élargir. Ce soir-là, alors que la lune baignait la terrasse d'une lueur fantomatique, Amandine me prit à part.
Je sais ce qui s'est passé à Paris. Elle m'a tout dit. Sa voix était un murmure tranchant. Mais ce n'est pas ça le problème. Le problème, c'est que tu nous as invités pour te venger de ton propre vide. Ou pire, pour nous détruire. Je niais, bien sûr, mais les mots laissaient des marques. La nuit, seule dans mon lit, j'entendis leur voix à travers le mur, des reproches étouffés, des sanglots. Le lendemain, nous tentâmes une réconciliation forcée, une excursion à Rose, avec pique-nique sur la plage de Cagnières-Petite, où les criques turquoises invitaient à l'oubli. Mais l'atmosphère était empoisonnée. Angélique évitait mon regard, Amandine buvait trop, et moi, je marchais en tête, le cœur serré comme un poing. C'est là, sur cette plage déserte, que le premier vrai conflit éclata. Une vague plus haute que les autres nous surprit, trempant nos vêtements, et dans le chaos, Amandine glissa sur une algue, se tordant la cheville. Angélique se précipita vers elle, mais ce fut moi qui la portai jusqu'à la voiture, mes bras autour de sa taille ferme. « Lâche-moi » cracha-t-elle, mais sa voix tremblait. De retour à la villa, tandis que je bandais sa cheville avec des gestes maladroits, elle me fixa. « Tu crois que c'est un jeu, Camille ? Notre amour n'est pas un jouet pour tes fantasmes français. » Les mots me brûlèrent, et je répliquai, « Peut-être que votre amour est trop américain, bruyant, conquérant. Ici, en Espagne, l'amour est une danse lente, pleine de silence. » Angélique, témoin muet, fondit en larmes. « Arrêtez. Vous me déchirez en deux, » hurla-t-elle, et dans sa fureur, elle avoua l'aveu fatal, « J'aime Camille. Je l'aime depuis le premier jour. » Le silence qui suivit fut plus assourdissant qu'une tempête. Amandine se leva, boitant, et quitta la pièce, claquant la porte. La trahison était consommée, non pas la mienne, mais celle d'Angélique, ce couteau planté dans le dos de la femme qu'elle jurait d'aimer. Les jours suivants furent un purgatoire lent, une descente aux enfers catalans où chaque rocher, chaque vague semblait murmurer des accusations. Amandine s'enferma dans sa chambre, refusant les repas, ne sortant que pour fumer sur la terrasse au crépuscule, son profil silhouetté contre le ciel pourpre comme une tragédie grecque transposée à la mer Noire, non, à la Méditerranée, plus capricieuse, plus sensuelle. Angélique errait comme un fantôme dans la villa, ses yeux rougis, suppliant mon pardon pour un crime qu'elle n'avait pas commis contre moi, mais contre elle-même. « Je ne sais plus qui je suis, Camille », me confia-t-elle un matin, alors que nous cueillions des amandes dans le jardin, les mains poisseuses de résine. Amandine est ma lumière, mais toi. Tu es mon ombre bienveillante, celle qui me voit vraiment. Je la repoussai doucement, le cœur déchiré. Ne dis pas ça. Vous êtes un couple, une histoire d'amour forgée dans le feu. Moi, je ne suis que l'invité indésirable. Mais mes mots sonnaient faux, même à mes oreilles. La nuit, seule, je relisais des passages de « Le ravissement de l'Olve Stein » de Duras, cherchant dans ces pages fiévreuses un écho à mon tourment, l'amour comme une maladie, contagieuse et incurable. Et dehors, le vent de la tramontane hurlait, portant des échos de fado portugais, non, d'habaneras espagnols, ces chants de marins perdus qui pleurent leurs amantes lointaines. Amandine finit par craquer, 3 jours après l'aveu. Elle surgit dans la cuisine un soir, où Angélique et moi partagions un thé à la menthe, et lança « Assez. J'en ai marre de ce cirque. Angélique, si tu l'aimes, pars avec elle. Mais ne me fais pas l'aumône de ton remords. » Sa voix se brisa, et pour la première fois, je vis la vulnérabilité sous la carapace. Cette femme forte, cette militante, n'était qu'une enfant blessée par trop d'exil. Angélique se leva, tenta de la toucher, mais Amandine recula. « Tu m'as trahi, pas avec ton corps, pire, avec ton cœur. Depuis Paris, je le sais. Ce baiser. » Elle m'a tout dit au téléphone, en pleurant. Le choc me foudroya. Angélique avait confessé ? À Amandine, dans un moment de faiblesse ? C'était une erreur, balbutia Angélique, les joues en feu. Un instant de désespoir. Ma mère. Elle m'a fait douter de tout. Mais Amandine secoua la tête, les larmes coulant librement. Non. C'est plus profond. Tu as toujours eu ce regard pour Camille, ce mélange d'admiration et de désir. Et toi, Camille, elle se tourna vers moi, ses yeux verts comme des émeraudes taillées, tu nous as tendu le piège dès le premier jour. Ta villa, tes invitations.
C'était pour nous séparer, avoue-le. Je niais, outré, mais une part de moi savait qu'elle avait raison. Mon invitation n'était pas innocente, c'était un cri muet pour briser ma solitude, pour goûter à l'amour lesbien que j'avais fui en m'engageant trop jeune, en France des années 90, où être gay signifiait encore chuchoter dans les alcôves. La dispute s'enflamma, mot contre mot, comme une zarzuela tragique, accusation de manipulation, de jalousie refoulée, de cœur volé. Angélique hurla enfin, « Je vous aime toutes les deux. C'est ça la trahison, mon cœur est un monstre à 3 têtes. » Et dans le silence qui suivit, Amandine s'effondra sur une chaise, secouée de sanglots. Nous passâmes la nuit à veiller, un trio brisé autour d'une bouteille de brandy espagnol, les verres tintant comme des cloches funèbres. Amandine parla la première, sa voix rauque, « Souviens-toi de notre voyage à Provincetown, Angélique. Les dunes, les lesbiennes en chemisier à carreaux. On s'était juré l'éternité. » Angélique hocha la tête, murmurant, « Et toi, Camille, raconte-nous ton Élise. » Celle du journal. Je cédai, les mots coulant comme un fleuve en crue. Élise, ma professeure de littérature à la Sorbonne, 30 ans ma cadette non, aînée, un amour clandestin qui s'était achevé dans un accident, me laissant veuve d'un fantôme. C'est pour ça que je vous ai invité, avouai-je. Pour ressusciter un peu d'elle en vous. L'aube se leva sur cette confession, rosée et impitoyable. Nous décidâmes d'une trêve, une journée à Barcelone, pour respirer l'air de la grande ville, peut-être trouver des réponses dans le gaudi des mosaïques brisées. Le train nous emporta, et pour un temps, la normalité revint, rire forcé devant la Sagrada Familia, paume de main tachée de sangria dans le baril gothique. Mais sous la surface, la tension bouillonnait. Au parc Güell, assis sur un banc de mosaïque, Angélique glissa sa main dans la mienne, et Amandine, de l'autre côté, fit de même. Un triangle de chair, fragile comme du verre de Murano. Le soir, dans un tableau flamenco du Raval, la musique nous emporta, guitare gitane, palma rythmée, et une danseuse aux yeux noirs qui fouettait l'air de ses talons, évoquant les passions dévorantes de Carmen. Amandine, inspirée, entraîna Angélique sur la piste, leur corps se mouvant en une danse intime, hanche contre hanche, regard verrouillé. Je les observai, un pincement au ventre, mais aussi une admiration douloureuse. Puis, surprise, Amandine m'invita, « Viens, Camille. Danse avec nous. » Les trois, enlacés dans le tourbillon des jupes volantes, nous devînmes une entité, un amour polymorphe qui défiait les normes. Était-ce la solution? Ou une illusion sous les projecteurs? De retour à Cadaqués, la réalité nous rattrapa comme une lame de fond. Amandine annonça son départ, j'ai réservé un vol pour New York. Seule. J'ai besoin de temps pour guérir. Angélique supplia, mais Amandine fut inflexible. Choisis, ma chérie. Mais choisis bien. La villa devint un tombeau, et moi, spectatrice impuissante, je préparai le petit déjeuner en silence, les œufs brouillés tournant au vinaigre dans la poêle. Le soir fatidique arriva sans crier gare. Nous dînâmes sur la terrasse, le menu funèbre, gazpacho froid, comme nos cœurs. Le vin coula, trop vite, et les langues se délièrent. Amandine raconta une anecdote de leur lune de miel à Fire Island, Angélique rit, mais ses yeux étaient fuyants. Puis, dans un geste théâtral, elle se leva, renversant son verre, le vin rouge éclaboussa sa robe blanche, tache indélébile. « Je ne peux pas te laisser partir, Amandine, cria-t-elle, courant vers l'escalier pour récupérer un bijou, un collier d'ambre que Amandine lui avait offert. Mais dans sa hâte, ivre de chagrin, elle trébucha, dévala les marches en colimaçon, son corps heurtant la pierre avec un bruit sourd. Je fus la première à descendre, le cœur dans la gorge. Angélique gisait, inerte, une ecchymose se formant sur sa tempe. Amandine hurla, « Camille. Elle ne respire plus. Que as-tu fait ?» Mais ce n'était pas moi, c'était le poids de nos secrets cumulés, la trahison qui nous avait tous piégés. Je m'agenouillai, vérifiai son pouls faible, mais là. Appelle une ambulance, ordonnai-je, et tandis qu'Amandine composait le numéro, paniquée, je soufflai dans la bouche d'Angélique, un baiser de la mort inversé, chargé de tout l'amour que je n'avais pas osé nommer. L'hôpital de Figueres fut un sanctuaire aseptisé, baigné d'une lumière blafarde qui rappelait les néons des urgences parisiennes de mon enfance. Angélique fut emmenée en soins intensifs,
une commotion cérébrale et une côte fêlée, rien de mortel, mais le choc avait rouvert les plaies anciennes, celles du cancer, du rejet maternel, de notre triangle maudit. Amandine et moi attendîmes dans la salle d'attente, assis côte à côte sur des chaises en plastique dur, nos mains se frôlant sans se toucher, un no man's land émotionnel. « C'est ma faute », murmura-t-elle enfin, la voix brisée. « J'aurais dû partir plus tôt, sans ultimatum. L'amour ne se force pas. » Je secouai la tête, les larmes coulant librement. « Non. C'est la nôtre à toutes. J'ai invité un couple pour combler mon vide, et j'ai créé un abîme. » Les heures s'étirèrent, rythmées par le tic-tac d'une horloge anonyme, et dans ce vide, nous parlâmes vraiment pour la première fois. Amandine avoua sa propre trahison, il y a eu quelqu'un à New York, l'an dernier. Une artiste, une nuit d'ivresse après une expo. Angélique l'a su, mais elle a pardonné. J'étais hypocrite de l'accuser. Ces mots étaient une libération, et je lui confiai mon secret le plus noir, Élise n'était pas morte dans un accident. Elle m'avait quitté pour une autre, et le journal que j'avais trouvé était un mensonge que je m'étais raconté pour survivre. Quand le médecin nous autorisa à entrer, Angélique était éveillée, pâle et lucide, un bandage autour de la tête comme une couronne d'épines laïques. Elle nous tendit les mains, l'une à Amandine, l'autre à moi. « Ne partez pas, supplia-t-elle. Pas comme ça. » Amandine s'assit au bord du lit, caressant ses cheveux. « Je reste. Mais on doit réécrire notre histoire, sans chantage. » Et moi? Je restai en retrait, témoin d'une réconciliation qui me dépassait. Pourtant, Angélique murmura, « Camille, reste aussi. Tu fais partie de nous maintenant. Pas comme amante, comme sœur, comme amie. » Les jours de convalescence furent un baume inattendu. Nous louâmes une chambre d'hôtel près de l'hôpital, transformant l'attente en rituel, café au lait le matin, promenade dans les jardins ombragés de Girona l'après-midi, et le soir, des lectures à voix haute des extraits de « L'amant » de Duras, ou des poèmes de Federica Montseny, cette anarchiste lesbienne catalane oubliée. Amandine écrivit frénétiquement dans son carnet, transformant notre drame en esquisse d'un roman, 3 femmes sur les falaises, dansant avec les ombres de l'exil. Angélique guérit, physiquement d'abord, puis dans l'âme, ses doutes s'estompèrent, remplacés par une sérénité nouvelle, forgée dans le feu de la presque perte. Le départ arriva trop vite. Leur vol pour New York était prévu, mais Amandine proposa, et si on prolongeait? 1 mois de plus, pour clore le chapitre en beauté. Angélique accepta, et moi, je hochai la tête, le cœur plus léger. Nous retournâmes à la villa, où le vent avait balayé les traces du chaos, la tache de vin effacée, les escaliers astiqués. Les semaines suivantes furent une idylle platonique, un été de l'amitié lesbienne, où les regards se croisaient sans brûler, où les rires remplaçaient les silences. Nous cuisinâmes des tagines inspirées de l'Andalousie mort, dansâmes la sardana sous les étoiles, et un soir, autour d'un feu de camp sur la plage, Amandine leva son verre, à nous, les survivantes. À l'amour qui trahit pour mieux renaître. Angélique, rétablie, parla de l'avenir, je veux écrire notre histoire, à nous 3. Pas comme un scandale, mais comme un hymne à la fluidité des cœurs. Et moi, Camille la solitaire, je sentis pour la première fois que l'invitation n'avait pas été une erreur, mais un cadeau empoisonné qui avait guéri. Elles partirent enfin, enlacées à l'aéroport de Girona, promettant un retour pas comme couple invité, mais comme famille élargie. Amandine m'embrassa sur les 2 joues, à la française, merci pour la leçon, ma sœur d'Espagne. Angélique ajouta, les yeux brillants, tu nous as sauvés, en nous brisant. Aujourd'hui, des mois plus tard, je vends toujours mes livres à Girona, mais la villa de Cadaqués n'est plus un tombeau. Elle est un phare, ouvert aux âmes errantes. J'ai commencé mon propre roman, inspiré de ce été fou, une Française qui invite l'Amérique, et trouve en elle-même le chemin du pardon. Car l'amour, qu'il soit lesbien ou autre, n'est pas une possession, mais un vent de tramontane il emporte, il détruit, mais il ramène toujours à terre, plus sage, plus entière. Et si vous ne me croyez pas, venez à Cadaqués. Les falaises vous murmureront la suite.